Reanimator, vaieldamatult universaalne taastusjook, sõltumata nüüd spordialas, kes tegelikult ei jõua tega, vastupidavusaladega. Mis muudab selle toote taastumise seisukohalt universaalseks on see, et siia on pandud nüüd sisse süsivesikud päris tugevalt, kõik erinevad siis süsivesikud vormid, nii aeglased kui kiired, mis muudavad siis energiavarude taastamise ideaalseks. Samamoodi see sisse pandud nüüd oli ühtud valgud glutamiinpeptiid, valguisolaat, mis muudavad samamoodi kähku, võimaldavad siis ütleme valgu limendumispeale raskete kurnavad treeningud. Lisatud on eraldi BCA kompleksi ja siis samamoodi asendamatud aminoopete kompleks, mis mängivad suurt rolli lihaste taastumisel. Ja mitte vähem oluline, et siia on sisse pandud ka glükosamiin ja hüdrolüüsitud kollageen, et ta toimib samal ajal ka liigeseid toetava toiduga. Ja mõistlik kogus seda tarbida on nii, et teda läheb ca 100 grammi pulvert kuivainena ühe kotsu kohta. Mul on siin ühikuks praegu üks supilusika täis. Siia üks supilusikades kerge kuljaga 12 grammi, ehk sisuliselt oleks vajalik siis panna 7-8 supilusikatäit ühe kortsu kohta või kui me kuivainena mõõdame, siis sisuliselt siia 150 ml kuivainena mõõdetuna on siis enam-vähem 100 grammi pulvert. Ja peale lasta vesi ja sõltumata siis selles, mis spordialaga tegelete, on see vastupidavusala mõni treening paaritunnine või jõutreening intensiivne paaritunnine või mõni võistlusport, kus on vaja ka liigesed saada väga suure koormuse, siis ideaalne taastusolek just nende puhul. Head proovimist!